Sa bhriatharlann sa Daingean. Agus is dóigh liom go raibh sé b'fhéidir 8 mbliana nó mar sin ó chuaigh a athair ar tiarnas síos an Daingean, athair agus aintín dó. Agus thugadar amach go Dún Chaoin é. Agus bhí naomhóg ansan le muintir an oileáin agus iad ag caint Gaelainne agus Muiris Ó Súilleabháin ní thuig sé focal. Ní raibh aon fhocal Gaelainne aige. Ní thuig sé in aon chor é. Agus tugadh ansan isteach é. Agus bhí party mór an oíche sin. Bhí party iontach ar fad. Agus tháinig an daoine ar fad isteach agus bhí ceol agus amhráin agus rince agus gach aon rud. Agus léifidh mé píosa amháin díbh as an leabhar. Sé seo an chéad eagrán de 20 Bliain ag Fás a tháinig amach ar an 20ú lá d'Aibreán 1933. Sea, agus coicíos ina dhiaidh díreach a tháinig an leagan Béarla amach ag Chatto and Windus, comhlacht foilsitheoirí i Londain. Agus léifidh mé píosa anseo, píosa beag anseo, má tá sé agam. Yeah. Sa bhaile dom. Bhí sé ana-chuntas anseo ar an chéad oíche anseo istigh agus bhí sé ana-shásta déarfainn a bheith ag baile. Sea, tugann sé cuntas anseo mar gheall ar a sheanathair agus amhrán a dúirt sé an oíche sin. I gceann tamaill do chuir m'athair cogar im chluais. Abair le d'athair críonna amhrán do rá, tá sé ana-mhaith chútha, ar seisean. Dúntaí samhlair, abair féin amhrán anois, arsa mise. Bhuail sé a cheann fé agus dhein gáire, ní eiteodsa, ar seisean. Bhuail bas féna leathcheann agus chas in airde Éamonn Mac Gáinne agus níl aon bhaol ná gur bhreá an t-amhránaí é san am san. Bhíos ag éisteacht leis go haireach agus nuair a thagadh sé go deireadh an véarsa do chuireadh sé codladh grífín im chuid fola agus níorbh aon ionadh é sin maidir leis an nguth, an creathán agus an binneas. Gach focal ag teacht amach go soiléir ach gan aon tuiscint agamsa orthu, ach mar sin féin do bhí an taobh eile agam do, an guth, an creathán agus an binneas. Ní raibh gíog ná míog as éinne. ach amháin an creagar ná raibh aon staon ar a ghuth féin istigh san adharta, agus is dóigh liom go raibh codladh ag teacht ar chuid acu le suáilceas agus le binneas an ghutha. Nuair a bhí sé ráite aige do buaileadh na basa ó thalamh do agus, Mo ghrá go deo thu, arsa mise amach as Gaelainn. Do gháir gach duine istigh nuair a chualadar mise á rá san. Do bhí sé ana-dhéanach san oíche anois. agus dá bhrí sin do bhí gach duine ag scaipeadh agus ag dul 'on Bhinn Bháin agus níorbh fhada go gcuamar go léir a chodladh. Agus an chéad focal Gaelainne a labhair sé, mo ghrá go deo. Má chuimhníonn sibh air sin, tá sibh ag déanamh ana-mhaith. Anois, tá scéal mór ag baint leis an leabhar seo. Do bhí ana-bhaint ag Seoirse Mac Thomáis, George Thompson. Tháinig sé isteach anso sula mar dtúis 1923. Scoláire iontach anall ó Shasana. Robin Flower do a mhol do teacht go dtí an Blascaod Mór. Agus fear óg ab ea é, scoláire mór Gréigise. Agus d'éirigh sé féin is Muiris ana chairdiúil. Agus is dóigh liom gurb é siúd a spreag Muiris chun an leabhar seo a scríobh. Agus do bhí an lámhscríbhinn aige Seoirse Mac Thomáis, chuir sé suas go dtí Bleá Cliath, go dtí Comhlacht an Talbóidigh. Is dóigh liom gur comhlacht foilsitheoireachta leis an Stát agus bhí an Seabhac i gceannas ar an eagarthóireacht, scoláire eile ó Bhaile Ghóilín, agus ní raibh aon fhonn ar an chomhlacht é seo a fhoilsiú mar cheapadar ná raibh aon fiúntas rómhór litríochta ann. Agus d'iarradar £300 ar Sheoirse Mac Thomáis mar. airgead síos ar dtús chun cabhrú leo é seo a fhoilsiú, agus thug sé dóibh £150, agus is dóigh liom gurb é sin leath an tuarastal a bhí aige mar léachtóir Gréigise i gColáiste na hOllscoile sa Ghaillimh ag an uair sin. Ansan do bhí an leagan Béarla, bhí sé aistrithe go Béarla ag an am céanna, agus bhí sé sin curtha sall go dtí Londain, go dtí Chatto and Windus, agus thaitin sé ana-mhór ar fad. Ba bhreá leo an leabhar sin. Agus mar bhaochas chuireadar £100 go dtí Muiris Ó Súilleabháin sara raibh an leabhar seo tagtha amach in aon chor. Agus na daoine a d'aistrigh an leabhar go Béarla, Seoirse Mac Thomáis agus Maya Llewellyn Davis. Agus anois cé bhí Maya Llewellyn Davis? Bhuel, as Bleá Cliath ab ea í agus iníon ab ea í do James O'Connor a saolaíodh i 1836 agus a cailleadh i 1910. Agus iriseoir ab ea é siúd agus bhí sé sna Finíní agus feisire i bParlaimint na Breataine do Chill Mhantáin ab ea agus chaith sé tréimhsí i bpríosún. Agus bhí ana-bhaint aige leis an IRB a eagrú agus a chur le chéile. Agus bhí sé féin agus a bhean chéile agus na leanaí, bhíodar ar Thráigh Rinn na Mara amach in aice le Dún Laoghaire ansan lá amháin agus do cailleadh ceathrar dos na leanaí agus cailleadh a bhean chéile. Agus ceapaim féin b'fhéidir gur saghas sliogáin, iascáin a bhíodar ag ithe agus go rabhadar truaillithe fé. B'é sin é an díreach mé féin anois a cheapaim. Ach do mhair, do mhair Maya iníon do. Agus do chuaigh sí sin go dtí Londain agus bhí sí thall i Londain nuair a bhí Michael Collins agus Eoin Ó Grádaigh agus Sam Maguire agus na daoine móra eile seo, na Poblachtánaigh mhóra seo thall an uair sin. Agus do chuir sí aithne ar fear ana-cháiliúil ar fad, an fear seo Llewellyn Davis. Agus bhí sé siúd mar ghníomhdóir príobháideach ag Lloyd George. Agus bhí sé i gceannas is dóigh liom ar Ard-Oifig an Phoist chomh maith. an uair sin i rialtas Shasana. Agus is dócha gurb í Maya a chuir an smaoineamh isteach sa cheann, b'é siúd a bheartaigh agus a thug an reachtaíocht chun cinn chun an seana-phinsean a thabhairt do gach aon duine in Éirinn agus i Sasana. Agus bhí, dhein sé an beartú san i 1909. Agus do chuir mórán daoine in Éirinn isteach ar an seana-phinsean. Agus ní raibh aon teastas breithe acu, mar ní raibh a leithéid i gceist ag an am. Agus b'é an bhliain ná 1939, dá mbeifeá saolaithe i 1939, bheifeá 70 bliain d'aois, bhís i dteideal ar an pinsean seo, airgead in aisce. Agus do saolaíodh timpeall le 100,000 duine in Éirinn sa bhliain 1939. B'in é oíche na gaoithe móire. Agus b'in é an teastas breithe a bhí acu, oíche na gaoithe móire. Ach. Is dóigh liom go bhfuaireadar go léir an pinsean ach go háirithe. Ach b'í Maya Llewellyn Davis agus George Thompson a d'aistrigh an leabhar sin. Do phós sí Llewellyn Davis agus thánadar chun cónaí i mBleá Cliath. Thánadar chun cónaí, is dóigh liom, áit éigin aice le Killester nó áit éigin ansan, an taobh thuaidh den gcathair. Agus arís do bhíodh na poblachtánaigh móra so ar fad ag teacht go dtí go dtí an dtigh chucu agus drámadóirí agus ealaíontóirí agus na nithe seo go léir agus an Sasanach istigh ina measc. Agus an-scéal is ea é, is dóigh liom. Agus ansan do tháinig an leabhar, an leagan Béarla, amach coicíos díreach tar éis an leabhair seo. Díoladh an chéad eagrán de so, is dóigh liom gur 2,000 cóip a cuireadh amach, agus go luath ina dhiaidh sin cuireadh amach eagrán eile sa bhliain chéanna i 1933. Níor tháinig aon eagrán amach ina dhiaidh sin. go dtí 1976. Yeah, agus ceann de na leabhra ba mhó abair ó thaobh na litríochta de sa tír agus gan é ar fáil ná le ceannach agus b'é an comhlacht An Sagart a chuir amach arís é i 1976. Agus an clúdach smúite a bhí air seo, níl sé ar an gceann seo, faraor, ach má theastaíonn uait é a fheiscint, Tá sé istigh sa chafé i nDún Chaoin. Tá café potadóireachta ansan. Tá sé istigh ansan, tá cás gloine ann agus tá clúdach an leabhair seo ann. Agus b'é an duine a dhein an leabhar san, an clúdach don leabhar ná Harry Kavanagh. Agus mar a thagadh sé anuas anso thug sé roinnt turasanna anso agus dhein sé an pictiúr de Dhún Chaoin agus dos na Blascaodaí agus cheapfá gur ón spéir a bhí sé déanta. Mar suim agaibh é sin a fheiscint. Agus deartháir gur ana-dhuine ab ea Harry Kavanagh, Iúdach ab ea é. Bhí cónaí air i mBleá Cliath. Is dóigh liom go dtánadar ó Londain chun cónaí i mBleá Cliath sa bhliain 1900 agus is dóigh liom gur ón Rúis ab ea a athair. Agus bhí ana-cháil air agus tá fós ana-cháil air. Dhein sé portráidí de Kruger agus de Sheán a' Chóta, deartháir Kruger, agus de dhriofúr Kruger, agus do chonac iad san i dtigh i mBleá Cliath roinnt blianta ó shin. Dhein sé pictiúr de álainn ar fad de Séipéal Bhaile an Fheirtéaraigh nuair a bhí sé ina shéipéal. Agus nuair a bhí an ailtireacht ceart ann, nuair a bhí tigh an tsagairt ceangailte de. Ach do leagadh é sin sna seachtóidí is orm timpeall an ama san agus do scrios san an ailtireacht a bhain leis an séipéal féin. Ach nuair a bhí sé ina phíosa amháin bhí sé, is dócha, chomh breá de phíosa ailtireachta agus a bhí i gCorca Dhuibhne ar fad. Agus tá pictiúirí den Charraig Carnachta san mar cuimhin liom díoladh i mBleá Cliath timpeall na bliana 1975 nó 76, díoladh ar ceant é ar timpeall le £800 é. Agus is dócha go fiú mórán anois é. Yeah. Ach anseo a saolaíodh Muiris Ó Súilleabháin, bhí deirfiúr aige Eileen agus do chimeád Eileen dialann ó 1923 ar feadh, sa bhliain 1923 ar feadh sé mhí. Agus deir sí sa dialann san, aon uair a chaithfeadh sí oíche a chaitheamh i nDún Chaoin nó dhá oíche de bharr drochaimsire go mbíodh an-uaigneas ar fad uirthi tar éis an oileáin. Breá léithe gach aon lá ar an oileán agus breá léithe an saol a bhíos agus an comhluadar. Agus chuaigh sí go Meiriceá agus cailleadh saghas óg í, ní raibh sí 50 bliain in aon chor, agus deirtear gurb é an deoch a mhairbh í. Agus is dócha gurb é an t-uaigneas a mhairbh í. Is dócha gurb é an t-uaigneas a mhairbh í le ceart. Agus is leabhar an-spéisiúil is ea é, dialann is ea é agus tá Cailleach Mhuiris thuas sa Ghaillimh agus Cailleach óg chomh maith, yeah, is dóigh liom ná raibh sí ach 50 bliain nó mar sin. Cailleach dearthár dó ina theannta san ná raibh ach thart ar an 50 bliain leis. Tá Muiris, tá sé curtha i reilig ana-dheas ar fad in aice leis an gCeathrú Rua agus ar thráigh. ansan agus chuas go dtí an reilig uair amháin agus bhaineas amach an, le cabhair duine ón áit, bhaineas amach an uaigh agus tá cros ann do ina onóir agus sin é an áit atá sé curtha. Yeah, agus sin é an scéal mar gheall ar, mar gheall ar Mhuiris. Yeah. So raghaimid ar aghaidh go dtí tigh Thomáis Criomhthain anois, b'fhéidir. Agus. Agus bhí index ar deirfiúr amháin.